Nogo nogo BJP. Poddo bumaro vote ridi. Jotono poddo bumaro vote ridi. BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Jorao chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi nokna bisio miya bono kha phurjagwi chwng bai baksa samung tangna hwnwi phainai rokno bo haino borokno haino haino hai ang kha kaham tei chibai. Naidi takhuk tei bukhuk chwng norokno jorao ang bisi kok kwcharnai. Agini laithangjak sorkar borok tamo khlaikha chini Tiprasarokni bagwi, chini jonojati bororokni bagwi borok tamo khaikha abo norok kaham tei nogo uansugwi naidi. Chini yago tei jora kwrwikha, aboni bagwino ma koinai ang chini bwskang 12 tarik taklai bisi chini ADC chongmari. A salo joto house norok je achukjak, norokno phungni 7ta o thangwi vote dan khainani bagwi ang puila norokno kok kwcharo. Tamoni bagwi chwng vote dan khaina nang. Bigoto 5 bosor chini ADC government je chaloknai rok, chini bukung bara rokno, chini kungthai bara rokno lonchito bonchito khlaiwi, chini jonojati rokni vote adai khaiwi, chini Tiprasa rokno emotional blackmail khlaiwi, kwbangma kapmung bai, rwchapmung bai, mwsamung bai khlaiwi, nogo nogo thangwi bwrwi bwsarno mwsarwi vote nakha na. Kintu 5ta bosoro mohai neta, Tipra Mothani jara neta tong tongnai rok, borok sak sak hamnani bagwi se borok tabuk, mane, tam sanai, nijini desh, nijini hano, nijini kamino, nijini amchaino develop khainani hinkhe borok pogwi thangkha. A bagwi norokno koinai, amo hai neta, amo hai, mane, leader, amo hai dui number thokai netarokno chwng kunu jagao taklaio asa, mane, asroi tardi, ang nong thani koinai vote sana hai khe borokno swngdi, norokni je ADC o government phai, mane, phaimani pore borok je samung tangna hwnwi chini Tiprasarokni bagwi ADC government ni backlog je chakri rwna hwnwi borok je commitment rwmani abo norok sothik da karjokrom khaimankha hwnwi norok borokno swngdi. Tamoni bagwi chini odhikar tongo, chwng kaisa vote dan khaimani chini swngnani bagwi belai khe chwng odhikar tongo, aboni bagwino norok sak baithang borok nokni jagao tei dur to dur khaina hai khe norok borokno asroi tardi. Tai kaisa omo ang kwcharnai, o amchaini Gana gini jara tong tongnai rok, ani jati sandai rok, ani takhuk bukhuk rok, ani maphari soman rok, norokno bahai ang koinai, taklai bisio chwng ADC haphang khanai no khanai, aboni bagwi norok kuno doubt ta wngdi, aboni bagwi jotono koinai, norok bahaino kha kwtal khe yapri barwi chini Bharatiya Janata Party ni potaka rok samil wngnani bagwi ang norokno bahaino ahban janogo. Aboni bagwino tai kaisa o area ni jara duskritikari Tipra Motha somorthok borok tong tongkha hinkhe norokno bo ang husiar rwi sanai. Tamni bagwi hinkhe nokni e duskritikari, nokni a gundagiri a samno norok mwthakdi. Jodi mwthakya hinkhe norok ek khaikha hinkhe chwng dui khainani bagwi chwng prostuti tongo chwng. Aboni bagwi norokno ang husiar rwo, norok tinini simi nokni a gundagiri chini flag festoon chikhakmani norok mwthakdi, nogo nogo thangwi bwrwi rokno butok khaimani chini kwbangma miyani salang kaisa nukha, Tipra Mothani gundagiri rok chini thaiblok phang bisi 15 Jeraikhola o kwlaio khobjak, a jaga haino borok miya, borokno tang khaikha butok khlaiwi, kwbangma sikiri sokoro khaiwi, amo haikhe khlaikha miya. Aboni bagwi norok kuno ta wanadi, omo hai duskritikari rokno tai bisi jora nangliya. Bwskang 12 tarik phainai chini chongmari paimani pore 17 tarik o hwnkheno omo hai o jagani duskriti khainai Tipra Mothani jara somorthok rok borokno chwng bidai rwnani bagwi 17 tarik o chwng 100% chwng sorkar joy nischit wngnai. Nokno ang tini kok rwi sao. Ang bisi saglak chini bwskango chini sir achukjak, chini obhibhabok, chini montri, chini khachuksa maya gwnang, bono bwskang tei kok sanai, abo swk sawi no ang norok kha thwinai kok kwrwi, 12 tarik exact 7ta o thangwi norok vote rwdi, o haba narwgwi no khulum pirwi ani kok thaisa thani samani orono mwthakha. Phainai 12 tarik no Poddo Bumaro jotono vote ridi. Rwnai hindi, jotono. Jotono rwnai hindi ta. আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি, বিজেপির প্রার্থী রাজেশ দেববর্মা, আপনারা সবাই 12 তারিখ এডিসি যে নির্বাচন, পদ্ম ফুলে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করবেন। কারণ এখানে আপনারা সবাই সহজ সরল জনজাতি, উপজাতি, ট্রাইবেল। এই রাজ্যে বিভিন্ন দল, আঞ্চলিক দল উপজাতিদের সঙ্গে ভোট ব্যাংকের রাজনীতি করেছে। সিপিআইএম দীর্ঘদিন করেছে। টিওজিএস ছিল, আইএনপিটি ছিল, আইপিএফটি আছে, টিএনবিএ ছিল, টিএইচপিপি ছিল, এমন অনেক পুরনো রাজনৈতিক দল যাদের এখন আর কোনো পাত্তা নাই। কিন্তু জাতীয় দল, সর্বভারতীয় দল কি? ভারতীয় জনতা পার্টি। ভারতীয় জনতা পার্টি দিল্লিতে পৃথিবীর সব থেকে বড় দল। ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা রাজ্যে। আর এডিসি যখন আমরা দখল করব, তখন এডিসির উন্নয়ন, রাজ্যের উন্নয়ন একসঙ্গে চলবে, একসঙ্গে। এটা হচ্ছে এডিসির অধীন, টিটিএডিসির এরিয়া। এডিসি যদি সরকারে থাকে, পাওয়ারে থাকে, আমাদের কাছে ক্ষমতায় থাকে, রাজেশ যখন জয়ী হবে, রাজেশ আপনাদের জন্য কাজ করতে পারবে। আর রাজ্য সরকারের থেকে আমি আছি, রাজেশ আর আমি মিলে এই এলাকার উন্নয়ন আমরা করতে পারব। উপজাতিদের স্বাস্থ্য, শিক্ষা, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, রাস্তাঘাট, পড়াশোনা, সমস্ত কিছু। আজকে ভারতবর্ষের যেই জায়গায় আঞ্চলিকতাবাদ, আঞ্চলিক দলগুলো আছে, ছোট ছোট দল, তারা কিন্তু প্রকৃত উন্নয়ন করতে পারে না। তাই প্রকৃত উন্নয়ন করতে গেলে এখন কে পাহাড়ি, কে বাঙালি, সেটা দেখার সময় নাই। এখন দেখতে হবে উন্নয়ন। আমার ছেলে ডাক্তার কেন হবে না? আমার ছেলে ইঞ্জিনিয়ার কেন হবে না? আমার ছেলে বড় ব্যবসায়ী, বিজনেসম্যান কেন হবে না? আমার ছেলে কেন বাইরে পড়বে না? আমার ছেলে কেন টিসিএস অফিসার হবে না, আইএএস হবে না? এখন হচ্ছে উন্নয়ন। তাই মোদিজি কি বলেন? सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। প্রত্যেকের, উপজাতিদেরকে বাদ দিয়ে রাজ্যের উন্নয়ন, দেশের উন্নয়ন সম্ভব না। সিপিআইএম 25 বছর সরকারে ছিল, কি করেছে উপজাতিদের? কি করেছে উপজাতিদের? শুধু ভোট ব্যাংক, গণমুক্তি পরিষদ, ভোট ব্যাংক। 20টা এসটি আসন বিধানসভায়, এক সময় তো সব এসটি আসনই সিপিআইএম এর সঙ্গে ছিল। কই, উপজাতিদের তো উন্নয়ন হয় নাই। বর্তমানে যে রাজনৈতিক দল এডিসিতে আছে, কি উন্নয়ন করতে পেরেছে? আপনারা দেখেন, যারা এডিসি চালায় এখন, কি উন্নয়ন করতে পেরেছে? আমরা বিজেপি আছি রাজ্য সরকারে। এডিসিতে যখন রাজ্য সরকার বিজেপি আসবে, তখন একসঙ্গে কাজ চলবে, উন্নয়নটা আরো তাড়াতাড়ি হবে। কারণ অর্থ আমাদের থেকে আনতে হবে, অর্থ আমরা দেব। তাই এডিসিতে যদি বিজেপি সরকার থাকে, তাড়াতাড়ি অর্থ আসবে, উন্নয়ন তাড়াতাড়ি হবে, আপনাদের উন্নয়ন তাড়াতাড়ি হবে। ভাতা, স্বাস্থ্য, শিক্ষা, জল, বিদ্যুৎ, সমস্ত কিছু, রাস্তাঘাট, প্রকৃতি উন্নয়নের জন্য কি চাই? Rang. এডিসির তো রাং কুরুই। রাজ্য সরকার যদি রাং না দেয়, চলতে পারবে না। তাই রাজ্য সরকার কার? কে আছে রাজ্য সরকারে? বিজেপি। এডিসিতেও বিজেপি চাই, তবে রাং আসবে, বেশি রাং আসবে, এডিসির উন্নয়ন হবে। মোদিজির নেতৃত্বে, মোদিজির নজরে থাকবে, প্রধানমন্ত্রীর নজরে থাকবে, মুখ্যমন্ত্রীর নজরে থাকবে। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা উন্নয়ন চাইবেন। সুতরাং আমার অ্যাপিল প্রত্যেকের কাছে, phainai ADC nirbachon no 12 tarik, jotono Poddo Bumaro vote ridi, chini prarthi Rajesh Debbarma, Poddo Bumaro vote ridi, Rajesh Debbarmake জয়যুক্ত করবেন। সবাইকে hambai.